d'accord. Oh non, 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 on veut continuer à danser encore. Pour nos pensées enlacer nos corps, passer nos vies sur une grille, d'accord. Comme le cœur de nos consos, au doigt quelle station qu'on signe, absurdité sur ordonnance. Et malheur à celui qui pense, et malheur à celui qui danse. Chaque mesure autoritaire, chaque relance sécuritaire voit s'envoler notre confiance. Ils font preuve de tant d'insistance pour confiner notre inconscience. De 2 mètres. Je vous demande de respecter les règles sanitaires décrétées par le gouvernement concernant la participation à une manifestation. Merci de votre collaboration. C'est passé de nationale. Ça va? Ça va bien. Il y a une personne qui est arrêtée là-bas. Je viens de le voir, là. Ouais. On est à Victoriaville ensemble. OK, ben on s'en prendra.
rendu là. Je suis souverain et je suis libre.